nan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang a hkrawng ai mungga hpe htan tsun na matu a hkaw hkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe tsun dan hkra kabu chyeju dum ai re. Sha dana de mungga lam mi bang hpang hkrat mat ai re. Ministry e gawp bang na ya ndai de bai kayin wa lam rai sai. Wora mahti nten mahti o sa de sa nga jang gaw, dana de lam mi jan du mat ai lam rai sai. Dana de mungga hkam la ai ni zawn hpawt de hkam la ni nga na re. Rai timung, ya na zawn nanhte Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hkam la nga ai hpung masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang gaw baw si makawp maga mara ya na, galaw lam yawng mayawng hta chyeju hkam la lu u ga. Dana de Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Anhte hpawt ni gaw Easter Sunday rai nga re ai. Easter Sunday de n du shi yang gaw, Good Friday rai ai. Good Friday gaw Madu Yesu Hkristu shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai manga ya shana hpe anhte masat na galaw lam mung rai nga re ai. Dai majaw anhte a matu ahkyak hte gaw, Good Friday wudang tsa si hkam ai lam, anhte hpe hkye hkrang la lam rai nga ai. Hpawt de nan nhtoi gaw, bai hkrung rawt wa nhtoi rai nga ai re ai. Ndai lahkawng n nga yang gaw, anhte shinggyim masha ni gaw dam dam mat ai ni rai sai, Karai Kasang e daw hka mat ai ni rai sai, ngarai hte ging dan mat ai ni rai sai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang a ga madat mara nna, hkan nang hkan sa na anhte shinggyim masha ni hpe si hkam ai, lup makoi hkrum bai hkrung rawt wa ai lam gaw, anhte a matu grai ahkyak ai lam rai nga ai, ngu nna yawng hkra hpe chye na shangun mayu re ai. Kyu hpyi ga, Karai Kasang e, chyeju dum ai, dana na mungga ntsa hta shaman rit, chye na hkawng hkrang shangun rit, Yesu ntsa kyu hpyi na mungga hpe hkam la law. Amen. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 24, daw kaji 36 hta, shanhte dai lam chyawm tsun nga ma yang, shi hkum nan shanhte a ka-ang e tsap nga nna, shanhte ngwi pyaw nga myit ga, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Yesu Hkristu gaw si hkam na, lup makoi hkrum na, bai hkrung rawt wa shaloi mungkan ntsa hta, Yesu Hkristu hkrung rawt wa lam hpe mungkan ntsa hta nampat langai lang mu ai ni gaw, anum kasha ni re ngu hpe chye lu ai re ai. Mari, laga Mari hte Magdala, Mari hte Magdala ni rai nga ai. Ya, dai ni hpa magam bungli mi galaw law re, sawng hpa mi nga nga kaning re mying re, kadai shawng du ai shadu ya, nang shawng du ai grau nna, zet lasau, zet lasau e, la yang kai n kam yang gaw, yup shana tawng nga su jang bai pawt wa re, myi man bai nhkying dan wa re, bungli sa wa ga nga yang hpa hka shadu shanai lu taw nga re, nawku jawng sa wa ga nga yang gaw, ara masap ndai masap, na taw nga n re ni, la nanhte yin nga sat ga law, wa sat ga law, nga jang, ashe mai law, sa mi lu na re nga yang, dian koi a koi nga, shawng du ai, dai num ni gaw yawng yawng gaw e shawng du ai, Yesu Hkristu hkrung rawt wa shaloi mung e, nampat langai lang sa mu ai, nampat jaw madu jan lu ai ni num ni hpe n mai shawn ai, sumsaw lu ni sumsaw ni hpe n mai shawn ai, kai ahkyak ai nga lu nanhte ni num ngu ni mu, nu la ngu ni ga kade ga kak nga tim num nga jang, kai chye yawn ai ni, ga kak nga tim bat ni nga jang, taw shara shi shara gaw n rai mat ai, law law nga ai re. Ya n kam n sham ai hpung masha ni gaw kaning nga ta? Mi yu hpala Hkrit ya mi reng rai le, n rai. Shinggyim masha ka, ni de ni sa kaba wa law, si ai nhtoi mung ni de ni ten du wa sai law, tsun nga rai tim, anhte kam sham ai shinggyim masha ni gaw, lani hte lani, htani htana asak hkrung ai ngu de, du wa magang ai lam rai nga ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 11 daw kaji 26 hta, ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, hkrung nga na ra ai. Hkrung nga nna ngai hpe kamsham ai wa kadai mung si ai, galoi mung n hkrum na ra ai ga, ndai hpe nang kam n ni, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat ai rai timung, hkrung nga na ra ai, asak hkrung nga nna, ngai hpe kamsham ai wa kadai rai timung, si ai galoi n hkrum nga na ra ai, nga tsun. I, asak hkrung nga nna da, asak hkrung ai shaloi da lu, si mat ai shaloi n mai kamsham sai lu, Yesu hpe wa. Asak hkrung nga nna, i, nga tsun. Asak hkrung nga ai hkying aten hta, shi hpe kamsham wa, kadai mung da, galoi mung si ai ngu n nga na ra ai da. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkam la kamsham sai wa gaw, galoi mung si ai ngu n nga ai, htani htana hkrung nga na rai nga ai. Dai wa Yesu hpe kamsham ai wa htu sha mai lu la ai ahkaw ahkang re, ngu na chye na shangun mayu ai re ai. Ya Yesu Hkristu hkrung rawt wa na ma anhte matu nan rai sai. Hkrung rawt wa ai majaw, anhte hkrung rawt ai hpe sa kamsham ai majaw, shi zawn hkrung nga na lam rai nga ai. Ya mungkan ntsa hta hpara shaje ni, ndai ni hpara shaje ni, garai shaje ni sumpum sumpam nga re, rai timung shanhte ni gaw bai si mat ai, bai hkrung rawt wa lam ngu n nga ai, ndai, bukta bata garai nga yang, wa shan sha na kan mase na, wa shan sha kan mase myi hpraw galau na si rai nga, yawng bai hkrung rawt ai ni n hkrung rawt ai. Dai ni, anhte kamsham nga Madu Yesu Hkristu gaw, Lai wa sai shaning 2000 ning jan hta, lup makoi hkrum na, bai hkrung rawt wa ai. Dai ni ten hkra galoi mung nsi anga nga Karai Kasang re. Shi hpe kamsham ai ni gaw shi zawn, anhte nsi chye zawn, anhte mung Karai Kasang a kamsham, Karai Kasang a chyeju marang e, shi a marang e, anhte ni galoi mung htani htana si ngu nga, ahkrung nga ni, anhte tai wa sai re ai. Maigan hkan e nga jang, Good Friday hpe grai manu shadan ai, Singapore mi re, Philippines mi re, American mi re, Kala mung mi re, i. Manga ya shana Good Friday nga jang grai manu shadan ai. Ya anhte Myen mungdan kata gaw Good Friday galaw ai, nawku hpung gaw naw n mu mada ai, anhte KBC hkalap hpung kata hkalap naw n mu mada ai. Rai timung, Catholic nawku hpung ni gaw Good Friday hpe galaw ai lam law law nga Myen mung kata kaw na rai timung, Yesu Hkristu si hkam ai lam hpe sakse hku na i, hkam ai lam hpe myit dum nga na matu, masha pya sat galaw na galaw ai e. Grai hkrak ai, ya anhte Myen mungdan gaw galaw naw mu ai, hpunau Catholic ni galaw ai mu ai, laga hpung gaw myit kachyi kachyaw galaw ai nga, bai tim maigan shara shagu hkan yang gaw, Good Friday hpe grai manu shadan ai, Yesu Hkristu wudang ntsa n si hkam yang, shi lup makoi ai lam n hkrum yang, dai ni anhte htani htana asak n lu la ai re. Shi a si hkam ai, shi a lup makoi hkrum ai, shi a sai hkaw hkam ai, shi a tup zingri lam gaw anhte a matu gaw, manu dawdan n lu ai hkungga kaba, kumhpaw kumhpa kaba rai nga ai. Yesu a asak nawng kau ai majaw, anhte hkye hkrang la hkrum ai re. Maigan hkan nga jang n rai yaw, sha de chyum jaw sa dung, maigan hkan chyum jaw sa dung nga jang, Good Friday hpe grai manu shadan ai e. Kaga ten pyi poi daw ni sha, Good Friday shana manga ya shana poi daw, achyi achyi galaw ai yaw. Dai shana grai tsin tsa de lung ai ni palawng hkyeng hkrai hkrai hpun ai law, nu e wa e, tara hkaw sa sha ma yang hkra, palawng hkyeng hpun ai rai nga, mahkawn hkawn ai nga jang, o, Yesu a dwi daw, Yesu a asai de seng ai mahkawn ning hkawn ai, hka nyap hte pru lu, hkumpai hte pya lu, sara pyi n chye hkrap ai ngu, myit prwi si hte pya, nshung si hte pya, n hkrap ai nga lu, na dai wa, jaw sai shut ai shat ai ngu hkrap kau ka, Yesu si hkam ai lam wa, anhte a matu n di hte wa, kaba la ai amu she rai nga ai. Praise and worship woi hkawn ai ni mahkra bai lu, buk e, bak e nga lu. A la la la, hpaw up sara ni grai hkrap, Yesu anhte majaw n di di n ni n di hkrum ai wa, poi daw chyawm hkam la, poi daw gawm hpai hpe gari ai gaw, yu dai zawn na Yesu Hkristu a si hkam ai lam hpe bai myit dum ai lam rai nga ai. Dai majaw Good Friday hpe grai manu shadan ra ai. Dai shaloi gaw yawng hkra palawng ahkyeng hpun ai. Rai timung, bai hpat de na nhtoi hta gaw, bai hkrung rawt wa ai nhtoi hpe, laban nhtoi hpe masat dan da i. Bai hkrung rawt wa ai nhtoi hpe chye lang shaloi gaw, palawng hkyeng n hpun sai, palawng asit n hpun sai, palawng shaba nsam n hpun sai. Yawng hkra palawng hpraw hpun, hpung up hpung sara leadership ni yawng hkra, awng padang lu ai mahkawn hkawn na, pyaw lu, pyaw lu, pyaw lu, ye, grai pyaw ai, dai hku na galaw ai, dai ni, Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai majaw, anhte Karai Kasang kasha tai lu ai, sumsing kasha tai lu ai, sumsing sutgan hpe anhte hkam la lu ai, Karai Kasang a chyeju re, dai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe anhte ni n mai malap nga ai, shi a hkrung rawt wa gaw anhte matu grai akyu rawng nga ai, ngu hpe chye na shangun mayu ai re ai. Yawhan laika daw kaba 11 daw kaji 25 hta, bai Yesu gaw, ngai gaw bai hkrung rawt wa ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga ai da, ngai gaw bai hkrung rawt wa ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga ai, nga na tsun nga ai. Langai Korinhtu laika daw kaba 15 daw kaji 14 hta, Hkristu gaw bai n hkrung rawt yang gaw, anhte a hkaw dan ai ga kaman lila rai nga ai hte, nanhte a makam masham mung kaman lila sha rai nga ai. Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai lam n nga sai kaw nna gaw, da yaw, anhte a hkaw tsun dan ai kaman lila sha re da, masu ai sakse sha re da, daw kaji 15 gaw matu hti mu lu nga ai. Nanhte a kamsham ai lam mung da, hpa akyu nga ai, kaman lila sha rai nga ai, nga tsun nga ai. Rai timung, Yesu hkrung rawt wa ai a marang e, rai timung, Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai marang e, anhte a matu myit mada shara nga ai, anhte hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang nga ai ngu hpe kam ai majaw, ndai ni Hkristan ndai galoi mung na madun yang a, karum yang a, hpang na htani htana asak e, mahkra Karai Kasang gaw anhte a matu dazik dawdan da chyalu rai sai. Myit pru myit ru ai lam mahkra Karai Kasang jahkoi kau ya na, na shawng lam mahkra hpe shi nau shawng tai ya na, galu kaba lam de woi sa wa ai gaw, anhte a matu hkye hkrang la na bai hkrung rawt wa ai Madu rai nga ai. Dai majaw anhte Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang na Madu hku hkap la kamsham nna, Karai Kasang tsaw awng sharawng gaw asak hkrung nga na, a grau nna dai hpe madung tawn nna asak hkrung nga ra ai, ngu nna chye na shangun mayu ai re ai. Dai majaw, anhte hkye hkrang la lam hpe myit mu myit hkut ra, chye ai ga, Lama na ndai mungkan kaw na she pru ai yang e ga de wa sa na i, n chye sai law nga na, ngaw a byam taw ni, ngaw ngaw re hpang hkrat taw na ra. Yesu Hkristu gaw anhte hpe hkye hkrang la ngut sai, ngu hpe hkap la kamsham ra. Dai me wa si yang e chyi baw rai nga, nang wa su sing nan du wen nga, nang wa grai kahpun nga, dan nga ni nga. Yesu tsun ai gaw, ya kaw na chye ra da, yaw, ja kaw na chye ra da, tinang sa na lam hpe ndai mungkan ga ngu gaw, hkring dat lata la na shara re. Ngai rai i, sumsing mungdan i, ngai rai de, nhtang hkying jinghkyen bang na i, sumsing mungdan de, Karai Kasang shaga shalun la de lung na i, dai sha de, dai majaw anhte hkye hkrang na lam grai myit mahkut ra. ကယ်တင်ခြင်းစိတ်ချမှု i, 1 ယောဟန်ခန်းကြီး 3 အငယ် 13, 14, 15 i, dai rai nga, 1 Yawhan laika daw kaba 3, daw kaji 13, 14. Grai ahkya grai yaw, hkye hkrang la myit mu myit hkut ai. Myit mu myit hkut ra, Ehpesu laika daw kaba 2, daw kaji 9 hte 10. Grai ahkya grai law. Kamsham ai mara ai chyeju hte sha hkye hkrang la hkrum ai. Dai gaw magam bungli kaw nna n rai. Yesu hpe kamsham ai majaw chyeju hte sha Karai Kasang kasha tai wa lu ai, ta yaw. Dai majaw dai ni ni kamsham ai majaw sha sumsing mungdan du ai. Nang kam jang na du na, na madu wa kam jang na madu wa du na. Na a makam na kasha ni hkye la hkrum na le, na a makam a majaw na madu jan mu hkye la hkrum na n rai, kam ai wa sha sumsing mungdan a pyaw law n rai ni, Karai Kasang anhte hpe shaga la shaloi anhte lung na rai nga. Ya nang Yesu Hkristu hpe n hkap la n kamsham jang gaw, bai le hkam ma rai sai, hpa nga sai. Rai timung, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai rai yang, second coming of Jesus Christ, Madu Yesu Hkristu lahkawng nang bai yu sa wa i, shaloi shani hkying mi hta nang a pyaw sha tsang sha du gade she pyaw na n le? I, rapture ချီဆောင်ခြင်း bai shaga la hkrum ai i, shalun la hkrum ai, Yesu gaw shi hpe kamsham yawng hkra hpe tan lai tsun ai na, shaga shalun ai na, dai gaw kadai lawm na ta? Yesu hpe hkap la kamsham wa, Yesu a dazik dawk hkam da hkrum sai wa, wenyi dazik dawk hkam da hkrum sai wa sha, wenyi dazik dawk da hkrum sai wa sha, sumsing mungdan du lu na rai nga ai. Dai majaw dai ni kam mungkan ga ntsa nga nga ahkying aten hta, tinang kam ai makam masham ai kahprai kashai n rai sha, asak hkrung nga na grai ahkyak ai, ngu na chye na shangun mayu ai. Ya prat gaw Yesu tsun da ai hpe dik wa sai law, Mahte laika daw kaba 24 daw kaji, ngai kaw na hta htum hkra hti yu ai shaloi, myihtoi masu paw pru na law, makam ma amyu myu paw pru na law, Yesu masu paw pru na law, nga nga nga. Ya Amerika mungdan hta ngai Yesu rai ngai nga. Nga nga le, shi sha le loi mung kan dai se le, se ten hta mung kai nga lai wa sai. Dai wa hpe nawku ya kai nga nga le, kaning re masha matsam yan ni hkum shu law, daw ban law, na ni asuya de na manu na ahkaw ahkang nga ni, nawku si nga ma le, shi Yesu re nga kam ai kam. Yesu re nga num lahkawng hpyi bai lu. Dan de ni loi dung za galaw ni, Karai Kasang gaw tsun nga, sabum gaw rawng ai nga tim hkum kam mu da, ndai hkan gaw rawng nga nga tim hkum kam mu nga tsun nga. Yesu Hkristu galoi bai yu sa na ba gaw da. Kadai n chye da yaw, kadai n chye da, shi pyi n chye da yaw, kadai chye da, lamu kasa n chye da, Kawa Karai Kasang langai sha chye ai, ngu hpe, shi tsun nga ai, dai majaw tinang makam hpe kaja ngang ngang hkap la ga, kang ngang kang na grai ahkyak ai re ai. Mungga wa le wa gaw gade shara hku di mai madat ai re nga ai, nang tan nga ngai da ra ngai. Nang kam madat yang madat du, rai timung makam masham n shun na grai ahkyak ai. Magai sa mungga re nga Chyum daw langai mi shi na, anu manga la tim Karai Kasang chyeju re nga nang hkap la na ni, nang hkap la yang nang shut sai gaw n rai ni. Karai Kasang chyeju re, anu mali lu la tim chyeju re nga, ya hkyi ya lu lu um Karai Kasang chyeju re nga, ya hpyen lu lu um Karai Kasang chyeju, sa lu lu um Karai Kasang chyeju re nga. Hka nawku jawng n sa ra sai, akyu n hpyi ra sai, htam shi n bang ra sai, hka n mau wa ni, manawn masum ai lam n galaw ra sai nga. Anhte gaw n san seng ai, nanhte hpe naw n mai shakram ai nga ni hka. Dan nga anhte katut yang nang n mau ra ni? Dai majaw, Karai Kasang a mungga hte nhtan sha ai hpung grai grai law law nga ai. Dai majaw mungga mung hkrai ta na madat ra nang, shanhte mungga shagu re nga na dan re nang madat jang, shanhte na operation nang kaw shang wa na ye. Shanhte hkam la makam nang kaw shang wa jang, nang shanhte tsun ai a jaw dum sai gaw, num mali la rim chyi chyi ri, hi hi hi, na mi shang wa mayu na rai nga. Na pyi sagu shabrang ni. Ala mali lu la tim hkrai hkrak ai da, lu chyeju nga nang ai sagu na nga sa lu lu wa dam rai nga. Dai majaw ya nkau mi chyeju tara hpe loi dung za yang hkrai nga gaw, hkye hkrang la hkrum sai gaw, ha hpan na su tim hpan da. Aja, tsa lu tim Karai Kasang chyeju re da, nga lu. Dai majaw rai nga masha ni yu yang kasi mang la hpa hpa nga. Yu yang gun lu na zawn hpa nga, am hpa am nga. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe hkye hkrang la ngut sai re, mungga hpe atsawm sha hkam la ra. Ya hte sha ngai online masum mali ya rai sai ngai hpaw madat taw nga. ဆယ်ဖို့တစ်ဖို့ လုံးဝမပယ်နဲ့။ Se hpu dahpu di Yesu hpyit di, nga hkoi an. Sara tsai ye rai nga, dai aba mi hpung re nga ma, nhpa re ga mare n chye, chyum laika masa hku n hkan, kajaw kaja hpe n jaw kaja hku gale up di gaw, grai mau ai. Htam shi hpe mung Yesu re, Yesu gaw Yesu, htam shi gaw htam shi, dai hku galaw htam shi n bang ra sai ta ga, n mau ra ni. Htam shi n bang na, matsan ahkyung si mat wa. Dai wa dan nga tsun ai ngu gaw, matsan tsi jaw sha taw ga rai nga. Nkau mi htam shi pyi n kam yang, grai na ra ai kabu gaw n bang nga re nga, grai hkrak sai nga, shi hpung de lup, hpa am hpa am nga. Dai majaw hpang tut ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta Yesu Hkristu anhte hpe hkye hkrang la ai, anhte hpe tsawra ai, anhte hpe wudang ntsa si hkam ai, anhte a matu re ai. Dai majaw makam masham gaw hkrak sha hkan nang hkan sa ra ai. Mungga hpe mung ta la ra ai, mungga langai madat yung ai nga jang, madat sai, galoi madat sai, ndai wa doctrine jashut. Ya, madat ai manghkang ni, dai madat madat ai jang, shi tsun ai jaw ai shadu wa chye ai, dai shang wa nna, wenyi ana rai nga ai, wenyi manghkang, wenyi ana hku wa nga rai nga, tara hkaw sa wa masha langai mi hpe hkaw yang, shut jang dai wa si ai, masha lalaw hpe yang masha lalaw si ai, tsi su sara wa gaw, tsi sara wun wa gaw, masha langai hpe galam e anyaw jang, kalang mi hta si ai, n re ni, shang e si ai, tara hkaw sara wa, masha mun lam a ntsa tara hkaw jang, dai masha mun lam yawng hkra wenyi si mat ai, makam masham lam da mat wa. Dai majaw, grai ahkyak ai ya, sara gaw sha na wenyi hpa hkying mungga hpe lalaw madat ai, sara kaba John Ruthon ni a mungga lalaw madat ai, sara kaba Billy Graham ni, sara kaba Kenneth Hagin ni, sara kaba Kenneth Copeland ni a mungga hpe madat ai. Nye wenyi hpa hkying ni re ai ye, a madat ai. Dai sha re masha ngu gaw, law law madat la ra, laga mung nye mungga n mai madat re, madat u. Rai timung, doctrine jashut law law nga ai, dai majaw tam dat chye ra ai ngu na, tam dat chye ra ai ngu na, chye na shangun mayu ai re. Ya nkau mi, tinang mungga grup de, nye mungga grup de shang rit le, nye mungga dat ya rit le nga, dan nga hkan hkwi ni nga nga ma. Ke, nang mung dat yu le, ngu na tsun tsun nga i, dan nga nkau mi sara sarama re machyi dan nga ni grai nga, rai timung ngai gaw kadai n tsun ma. Sara mung n rawng laga grup hkan mungga kadai n htawt ai. Dai majaw, nanhte yawng Karai Kasang hkrung ai mungga hpe, Karai Kasang mungga hte hkrak hkan nang hkan sa nga na grai ahkyak ai, ngu na chye na shangun yu. Ya Kachin Christian Assembly langai mi hpaw tawn da, dai gaw, chye de lu wun, da me QR code ne mawun se ya, QR code gaw n shang ai. Comment gaw masha law law yu wa ni, dai shang hkam la na, hkam la na nga ni hpe chyu bang tawn da re. Ya nkau mi QR code sa dat sai nga jang, shang hkrai shang, shang hkrai shang. Karum hpung QR code bang dat, Wora mungga grup QR bang dat. Hkan matsa gaw n rai na, hkan manai gaw n rai, dan re ni hpe nga, dai majaw atsawm sha bang ai nga. Nkau mi dai hkan na masha shaw hkrai shaw la, shaw hkrai shaw la, dai zawn ni, mungga shara shagu madat hkrai madat, hpung sha ni lam dam mat wa ni nga. Mungga hkum madat, n madat ra hpe madat ra law, Karai Kasang mungga re gaw n re. Rai timung, Karai Kasang hkrung ai mungga de hkrak lama taya ni, Karai Kasang mungga de bung pe ai, htap htuk ai, kai ai hpe anhte Chyum laika, hpa de bung ai ta, hpaze ma de bung wa, shawa num hte bung wa, dai majaw, anhte wenyi lam hta mung, tinang kam ai makam hta, ngang ngang kang kang, ni kahpai kashen rai Yesu Hkristu hpe si ai ten du hkra, manoi manat na grai ahkyak ai. Ya nkau mi n kam ai gaw dai zawn e, chying ni kyu hpyi yu Karai Kasang, madat jang ai n rai Karai Kasang re nga, ngai hpyi gaw madat nga, jaba sa wot yu, lungseng hpawt hpawk sha wa, Karai Kasang kaw na n rai nga, ya kabu gara lam n du u gaw, dai majaw, anhte asak hkrung lam hta Karai Kasang ra sharawng gaw asak hkrung grai ahkyak ai, tinang kam ai makam hpe hkrak e hkap la kamsham ra ai, ngu na chye na shangun yu ai. Tinang wenyi masa lam grau na rawt jat galu kaba wa jang, grau galu kaba wa yu jang, grau nna jaw kaja hku nna, Karai Kasang a mungga hte tinang asak hkrun lam hpe n-gun jaw na, wenyi lam galu kaba wa ra ai, ngu na, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe n-gun jaw ai re ai. Dai majaw, lu la ai ahkying aten hpe manu shadan ga, Karai Kasang tsaw awng shawng hku, tinang asak hkrun lam hta, gaw gap sa wa ga, nga na, dai lam n-gun jaw sai re. Naw galu jan nanhte tam yu nga, ya nanhte yu nga, dung na madat ai gade re sai hku pyi n chye. Grai re sai, grai chyu ba. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw, Hosanna 1145 re ai. Dai hpe sagalung bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Kalang bai bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Grai chyeju kaba sai, God bless you all.